Abale okondedwa, ndikulonjerani mu dzina la Mbuye wathu Yesu Kristo. Ine ndi m'bale wanu mwa Mbuye, m'busa Alexander Kambiri. Ndachitenga cha mtengo wapatali mnthawi yotere kuti ndikhoza kupereka kwa inu abale wanga mawu achithokozo pakuyang'ana zazikulu zimene Mulungu wandichitira kudutsira mwa inu. Mwina munamva kuti tidataya kholo lathu, abambo wanga bambo Bizwik Alexander Kambiri. Abambo wanga adatisiyadi zoona mu usiku wa pa 8 July 2022 ndipo adaikidwa m'manda pa 11 July 2022 kuja kutavite kusalima. Kunena kwa zoona okondedwa, chinali chinthu chodzidzimutsa, chinali chinthu chopweteka kwa ife, ndipo ine ngati munthu ndidali wakakasi kuona zimene zikhoza kufunika mu nthawi ya kuperekeza thupi lawo. Okondedwa, tidasowa pogwira, koma Mulungu sadalole kuti tikhale akakasi. Adatumizira inu kuti mukhale otigwira dzanja. Ndithokoze moona mtima m'malo mwa banja lonse la Kambiri, m'malo mwa mkulu wanga m'busa Noel Kambiri, kukuthokozani abale nonse amagrupu wonse a WhatsApp a Friends of Reverend Kambiri pa mathandizo amene mudatipatsa, chuma chochuluka, mawu achilimbikitso, kukapezekako ku malilo kumeneko. Okondedwa, tikusowa mawu amene tikhoza kukupatsani koposa kukupemphererani kuti Ambuye yekhayo ndi amene adzikudalitsani. Tamva kulimbikitsika, tamva kuthandizika. Ambuye akudalitseni. Dziwani abale okondedwa, madalitso onse, mathandizo onse amene inu mwatipatsa mnyengo yotere adafika. Analipo abale ena amene adzipereka, amene amakhala ndine nthawi zonse, amene amalandira zonse zimene mumatumiza ndi kumayesa kumapereka ma update. Inali ntchito yayikulu kwambiri chifukwa samagwira zokha zija, amagwiranso ntchito zina. Mudziwa inu mwambo wa pamaliro, koma mpakatikati pa kupanikizika komweko amayesabe kumadziwitsa tili pakuti, kumadziwitsa tili pakuti. Ndimati mwapaderadera ndathokozenso abale amenewa. Ndabala achilungamo, palibe olondalama imodzi idafika kwa iwo imene idasowa. Ayi, imvani kuti ena ngakhale mayina wanu sadathe kulembedwa malinga ndi nthangwanika zimene ali nazonso, koma khulupirirani kuti ine ndidalandira ndipo zidagwira ntchito moyenerera ku ulemerero wa dzina la Mulungu. Okondedwa, ndilibe kuyankhula kwambiri koma kukuthokozani. Mwaonetsa chikondi chapaderadera, mwaonetsa kukhala abale apaderadera. Ambuye yekha adzikuthandizani muzanunso. Chisomo chimene Mulungu analola kuti chikhoza kugwiriziza ife kudutsira mwa inu, chomwe chinso chidzakuchitikireni mnyengo zanu zonse, m'masiku anu onse. Dziwani kuti Yehova adzakukumbukirani ndithu, popeza malemba anenetsa chimene ufuna kuti wena akuchitire, yamba ndiwe kuchita. Ambuye akudalitseni kwambiri zedi. Ambuye akukomereni mtima kwambiri zedi. Ambuye akusungeni kwambiri pa chimene mudachitachi. Mundilole kuti ndipemphere. Ambuye Mulungu wathu, mu dzina la mphamvu la Yesu Kristo, si awa abwezi, abale amene mudatipatsa mnyengo yakakasi, kuti kumwamba chita kukomerani kuti pa 8 July 1958 bambo wanga akhoza kubadwa. Nabereka ife, inu natiyitana namapereka uthenga ufikiranso abale otere. Tiyamba ubale oonekera pa mtendere ngakhalenso mavuto. Ndipo sikuli chida kukomerani Mulungu kuti pa tsiku lomweronso la pa 8 July tsopano 2022 mulolanso moyo umene mudaupereka wa bambo bwerere kwa inu.
Ambuye mudadziwa tisweka mtima, mudadziwa Ambuye tikhala kakasi. Ndi chifukwa chake mudatumiza abale awa kukhala thandizo pa moyo wathu. Tili kuwapempherera mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu kuti mu zonse zimene adachitira ife kumwamba, imvani ndipo mwadalitse koyenerera. Chisomo chanu chikhale pa iwowa, madalitso anu akhale pa iwowa. Ambuye, zokoma ndi zakuyanja ziwatsate. Chisomo choposa chimene mudapatsa ine chafikire modabwitsa miyoyo yawo pamene muwayankha mafunso awo ndi kuwathandiza mkana kalikonse. Adalitseni pa moyo wauzimu ndi moyo wathupi, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amen.